Suasana sore alam pedesaan bersaja. Mau hujan nih guys. Anginnya kencang sekali. Ya, habis bersih-bersih. Pakai pecinta lingkungannya habis bersih-bersih sampah, bakar-bakar tadi. Hujannya tiba. Kita baru pulang cari durian ya guys tuh. Dilihat anginnya kencang sekali ya guys. Bisa melihat anginnya. Mari kita menikmati angin kencang. Bukan angin sepoi-sepoi ya guys. Angin super kencang. Gerimis sudah datang ternyata ya guys. Sudah gerimis. Gerimis sudah tiba. Anginnya pun masih kencang. Saya bisa melihat ya. Tuh, bisa dilihat. Pohonan di goyang hujan. Dan ini gerimis kecilnya sudah datang. Api-api ternak kita. Rambutannya merah-merah sana guys, bisa dilihat tuh, digoyang-goyang angin tuh. Kencang sekali ini ya guys anginnya. Wah, ini kalau mencari durian di bukit banyak sekali duriannya nih guys. Banyak durian jatuh nih guys. Lihat.
Dogi pun sampai bingung melihat anginnya, katanya kok kencang sekali. Cari apa kau? Tuh, Dogi nak cari apa tuh kira-kira guys? Oke. Lumbung padi gitu kita suku Dayak khas Dayak Lebang Nado guys. Pun ikut bergoyang. Popi pun risau. Lihatlah Popi, dia risau. Popi? Popi risau enggak? Kalau angin kencang gini. Oke guys, cukup sekian dulu. Karena sudah mau hujan. Bumi kita dengan Go Green menanam, merawat, melestarikan pepohonan. Teruslah berbuat baik dengan menanam, merawat, melestarikan pepohonan. Pohon kayu ara pun sudah kita siapkan ya di dalam pot. Sebentar lagi kita pindahkan. Menjaga ekosistem alam, salah satunya menanam pepohonan, dan salah satunya lagi pohon ara ini. Karena ketika dia berbuah dimakan burung dan hewan lain seperti tupai dan anak-anaknya tupai. Dan lihatlah 11 tahun kemudian pohon beringin yang tadi usia 1 tahun ya guys. Ini penampakan usianya sudah 11 tahun. Berproses bertumbuh, sekarang sudah berbuah. Dan buahnya baik sekali untuk menciptakan ekosistem alam. Dengan pohon beringinnya tumbuh, berbuah, dimakan hewan-hewan yaitu burung, tupai, dan segala makhluk hidup lainnya, kelelawar. Nah, setelah dimakan akan dibawa burung terbang tempat lain, dia memindahkan tumbuhan itu ke tempat yang lain. Itulah menciptakan ekosistem alam, hewan, tumbuhan, dan manusia hidup berdampingan. Teruslah berbuat baik. Rindang hijau yang jatuh kena tiup angin ya guys. Tidak mengapa, lihatlah bersihnya awan Pulau Kalimantan, Pulau Borneo. Pertanda oksigennya sehat, paru-paru dunianya baik, lapisan ozon bumi kita tebal.
Itu ciri-ciri tanda-tandanya adalah langit yang menghijau bersih putih ya, karena udaranya bersih dari banyaknya pepohonan mengeluarkan oksigen ya, pepohonan hijau. Teruslah berbuat baik, jangan lelah berbuat baik dengan menanam, merawat, melestarikan pepohonan. Go green, save art, save trees, menanam bunga juga salah satunya. Jadi lihat guys tuh, panas terik ya, padahal baru jam 9 tapi panasnya menyengat sekali. Lihatlah awan-awannya cantik sekali. Dan bunga-bunganya cantik, elok, bestari ya guys. Dan udaranya sangat begitu sehat, segar, sejuk ya. Oke, cukup sekian dulu.